Keumudian, miseue teukeudi na tateumaleuek. Nyoe cara beuriddah ureuëng inong na dua macam. Na iddah wafeuet, na iddah taleuek. Nah, nyan bak pasai wiyub nyan laju. Bermula iddah itu dua bagi. Suatu iddah wafat, yang kedua iddah taleuek. Nah, jadi ureuëng inong geumeuiddah na dua. Nyang peurtama gara-gara meulinggai lakoe geuh. Nyan geupeunan inong nyan mutawaffa anha. Ureuëng inong maté lakoe, mutawaffa an. Nyang keudua, ureuëng inong ka italeuek. Nyan geumeuiddah cit gobnyan. Nah, berarti iddah na dua, na iddah wafeuet, na iddah taleuek. Meunan ingat, nyang mudah. Maka iddah wafat itu, jika ada ia hamil, maka iddahnya itu dengan keluar anaknya, ataupun lahir anaknya. Dan jika tiada ia hamil, maka iddahnya itu 4 bulan 10 hari. Jadi, ureuëng inong maté lakoe, meunyoe gobnyan bak watée maté lakoe dalam keuadaan hamil, nyan habéh masa iddah nyan hingga lahé aneuëk nyang kandong nyan. Miseue barô 2 buleuen hamil, berarti suah tapreh 7 buleuen treuk. 9 buleuen biasa lahé ureuëng. 7 buleuen treuk suah preh. Kon treb? Ha, nyan meunyoe óh lheueh maté lakoe gobnyan dalam keuadaan hamil. Jadi nyan meunurot hamil, meunyoe hamil ka 8 buleuen, sibuleuen treuk sagai tapreh. Ha, meunyoe hamil ka 9 buleuen, tinggai padub-padub uroe treuk sagai. Ha, hana that treb tapreh. Ha, meunan lheueh lahé aneuëk, ka habéh masa iddah. Teuma meunyoe lheueh jitaleuek ataupun lheueh maté lakoe, gobnyan hana hamil. Ya. Nyan masa iddah gobnyan 4 buleuen 10 uroe. Sama dengan 130 uroe. 4 buleuen 10 uroe, ka nyoe 130 uroe. Meunyoe 4 buleuen, 4 kali 3, 12. Tamah 10 uroe teuk, 130 uroe. Nyan meunyoe buleuen nyan paih 30 uroe, kadang na nyang 29. Ha, berarti hana trok 4 buleuen 10 uroe. Meunan paling maksimal berarti 4 buleuen 10 uroe ataupun 130 uroe. Ya. Nyan ban masa iddah. Oh, nyan iddah nyang geuyue dalam syarak lagée nyan, supaya meunyoe gobnyan, peue kheun, masa tafajjuk kheun untuk geukeunang keupada suami. Nyan lé ureuëng inong nyang maté lakoe wajéb ihdad. Peue makna ihdad? Wajéb geutheun droe geuh dalam masa iddah nyan, bék geuteubiet-teubiet u luwa rumoh, bék geuteubiet u luwa peukarangan rumoh. Nyan. Óh lheueh nyan bék menghiasi diri. Bék geupakèk nyang barô 3 minggu ubéh teunujoh ka geupakèk lip lagée biasa lom, leubeh teubai daripada nyang kana baroekon. Óh lheueh nyan beudak lom, bloe skincare lom nyang gét kulét, nyan hanjeuet dalam masa 4 buleuen 10 uroe nyan. Kiban cit lagée biasa geuneuk teubiet u luwa peukarangan rumoh nyan geungui bajée-bajée seudeurhana, bajée tuha. Nyan, óh lheueh nyan bék boh beudak, bék that geupandang keupada ureuëng agam nyang laén ilée dalam masa ihdad nyan. Keucuali bak nyang peurintah syarak untuk jak. Lagée cuntoh gobnyan hana meungerti teuntang bah huköm agama lom, na geupeugah beuet inoe bak balée, ataupun inoe meulasah, nyan jeuet jak keunoe, tapi bék menghiasi diri. Ha, meunan. Bék boh beudak pih. Ha, pakèk nyan peue keu cadar-cadar ataupun masker. Meunan keuh. Dalam masa 4 buleuen 10 uroe bila tateukeudi gobnyan hana hamil. Óh lheueh nyan hana keuteuntuan teuntang buleuen meunyoe gobnyan hamil. Ukuran ét hamil, ét lahé aneuëk, ét lahé aneuëk miet, lahé bayi lam kandungan nyan. Dan iddah taleuek itu jika ada ia hamil, maka iddahnya itu dengan keluar anak jua. Nyan ka lheueh tasurah bunoe. Meunyoe peurumoh nyan dalam keadaan hamil, berarti habéh masa iddah dengan melahirkan. Dan jika tiada ia hamil, maka mempunyai haid, maka iddahnya itu tiga kali suci, kon 3 buleuen. Meunyoe ureuëng inong nyan lheueh tataleuek, ataupun lheueh tataleuek na meuhaid geuh, nyan iddah gobnyan lhée goe suci sagai. Meunyoe lhée goe suci gohlom teuntée 3 buleuen. Nyan kadang-kadang miseue malam nyoe tateumaleuek ataupun bunoe uroe tateumaleuek. Singoh beungoh ka meuhé jih. 7 uroe meuhé. Paleng kureueng hé kan siuroe simalam. Keubiasaan meuhé 7 uroe 7 malam. Sileue-leue hé 15 uroe 15 malam. Ka lheueh suci daripada meuhé nyan ka kira sigoe suci. Ya. Padahai barô siuroe lheueh tateumaleuek. Siuroe lheueh ka meuhé nyan suci nyan ka kira sigoe. Meunyoe buleuen ukeue meuhé sigoe treuk. Óh nyan suci nyan ka kira dua goe. Óh nyan buleuen ukeue meuhé sigoe treuk, suci nyan ka lhée goe suci. 2 buleuen leubeh. Nyan ka jeuet meukawen ngon ureuëng laén. Dan jika ada ia kanak-kanak atau putus asa daripada haid, maka iddahnya 3 bulan. Ya. Teukeudi peurumoh mantong ubeuet, gohlom meuhé jih, gohlom balek pih. Karena meunyoe huköm syarak, adak gohlom balek sah meukawen. Tapi meunyoe undang-undang negara, beuleubeh 19 thon, nah. Ya, meunyoe 19 thon tuwah tateken N7. Makna N7 nyan kesepakatan orang tua, persetujuan orang tua. Ya, meunyoe ka 20 thon, nyan hana tuwah teken nyan lé. Meunyoe bak undang-undang syar'i, asai adak mantong ubeuet pih jeuet cit meukawen, pakek janji nyang jeuet pakek. Geutahira, geutahira aneuk miet. Ya. Jadi, meunyoe ureuëng inong nyang tataleuek lé geutanyoe na meuhé, nyan ukoran iddah jih lhée goe suci. Teuma meunyoe tateukeudi peurumoh mantong aneuk miet, surah keudua ureuëng ka tuha tapi hana lé meuhé geuh, nyan iddah gobnyan 3 buleuen sagai. Ya. Dan jika ditalaknya sebelum dukhul itu, tiada baginya iddah. Meunyoe ureuëng inong peurumoh geutanyoe mantong ubeuet, gohlom balek, ataupun gohlom tadukhul, gohlom pernah berhubungan meusigoe, meutataleuek treuk, nyan hana iddah jih. Sabab geupeuiddah nyan untuk terbukti peue na teudong bijéh geutanyoe hinan atawa hana. Ha, meunan. Jadi, meunyoe hana tapeubuet nyan, ka tataleuek. Bunoe uroe tameukawen, ban malam, ban taéh-éh, ka tataleuek. Hana berhubungan lom. Nyan hana meuiddah ureuëng inong nyan. Singoh jak meukawen lé gob jeuet. Ka muphom kah? Syahdan bermula iddah sahaya perempuan yang bunting itu seperti merdeka jua, yaitulah dengan melahirkan anak, dengan keluar anaknya. Ya, jadi na saboh rangkuman meunyoe bak tajak sikula, rangkuman meutuléh. Meunyoe tajak beuet syahdan meutuléh. Berarti nyan atra peunteng nyang keuneuk peugah ukeue. Perlu digarisbawahi. Putra teuma nyang peureulée taingat, iddah lamiet inong nyang ka hamil, nyan saban lagée iddah ureuëng meurdeka cit. Meunyoe ureuëng inong meurdeka, óh jitaleuek gobnyan dalam keuadaan hamil, abéh iddah jih deungon meulahirkan. Meunyoe hamba inong ataupun lamiet inong nyang jitaleuek lé lakoe jih dalam keuadaan hamil, iddah jih hingga meulahirkan cit. Sisaban inan antara iddah ureuëng inong meurdeka deungon iddah ureuëng lamiet apabila gobnyan jitaleuek dalam keuadaan hamil. Ya, jadi abéh iddah hingga melahirkan anak. Dan jika ia mempunyai haid, maka dengan dua kali suci. Meunyoe ureuëng inong lamiet nyan lheueh tataleuek dan jih ka na masa meuhaid, nyan jih dua goe suci sagai. Meunyoe ureuëng inong meurdeka, lhée goe suci. Meunyoe ureuëng inong lamiet, berarti dua goe. Atau yang mempunyai bulan digenap 2 bulan adalah terlebih baik. Ya, berarti meunyoe ngon tauko deungon buleuen, nyan 2 buleuen. Tapeugeunab 2 buleuen nyan leubeh gét. Wallahu a'lam. Nyan, inan teuntang iddah nyan na teumanyong lom. Nyan na tanyong aju hana peue-peue, nyan jeuet tajaru watée jeuet. Ya. Ha, saboh pasai teuk takheun bèk awai that tatrok. Ha? Ya? Ha, ukeue hana tuah talop lé teuntang nyoe ju. Nyan, bermula perempuan yang di dalam iddah talak raj'i, jika ditalak akan dia dalam taatnya, niscaya memiliki ia akan nafakah dan pakaian dan tempat itu atas suaminya. Nyoe ka bah teumaleuek teuma. Ya. Jadi, ureueng inong peurumoh geutanyoe nyang tataleuek dalam keuadaan taat dan tataleuek taleuek raj'i. Watée kheun taleuek raj'i, nyan beumuphom, yaitu taleuek sa dan taleuek dua. Karena meunyoe taleuek lhée, hana jeuet tarujuk lé, ka abéh. Jadi, kheun taleuek raj'i, taleuek sa ataupun taleuek dua. Nyan meunyoe tataleuek ureueng inong geutanyoe taleuek sa ngon taleuek dua, dan jih dalam keuadaan taat keupada geutanyoe, tapi wak brok akai geutanyoe ka tataleuek jih, nyan wajéb nafakah. Wajéb takira nafakah dalam masa iddah. Óh nyan wajéb tabloe pakaian lom. Óh nyan teumpat, rumoh bék taduek droe teuh, jok keu jih lé. Tanyoe mita gubuk-gubuk deh lé. Ha. Tapi meunyoe nusyuz dih, iteunak ma-ma teuh óh nyan peue-peue nyang tapakat hai tem, nyan hana wajéb. Hana wajéb nafakah. Nyang geutuléh lam kitab Arab, "Wa'lami annan nusyuza musqitul li nafaqatin." Beutateupeue hai gata nyak inong. Peue beutateupeue, nyang bahwa nusyuz nyan menggugurkan bagi nafakah. Ya. Jadi, le that pa bah nusyuz, iteunak geutanyoe ataupun teungoh taéh-éh dua hai keunoe taéh teuhadap lôn. Iji punggong ibi geutanyoe, nyan nusyuz ureueng. Ha, bék teungoh ipeungeut. Ha, nyan hana wajéb nafakah, bajée-bajée bék ibloe lam thon. Ya. Jadi, nyang keunyan peunteng tabeuet, nyak tateupeue 'et na tugaih geutanyoe bi nafakah pada peurumoh dalam masa 'et na wajéb takira nafakah, dan pakiban keujadian ateueh geutanyoe nyang hana tuah takira nafakah ilée. Taleuek sa. Dalam masa iddah. Taleuek sa ngon dua. Ha, béh masa iddah ka béh. Na nusyuz. Ha. Hana wajéb lé nafakah. Ureueng inong meunyoe taleuek raj'i. Man meunyoe taleuek abéh, taleuek baén kubra kheun. Óh nyan na aneuk lom, nyan pih meunan cit tuah mita rumoh laén. Ya. Ka, keunoe lom. Sabab geukait nyoe pat, tataleuek ureueng inong dalam keuadaan taat keupada geutanyoe lakoe. Keupada geutanyoe lakoe jih, nyan ka kheueh wajéb imiliki jih nafakah. Óh nyan wajéb tabloe pakaian lé geutanyoe lakoe, óh nyan teumpat. Ateueh soe wajéb? Ateueh lakoe keupada peurumoh nyang tataleuek raj'i dalam keuadaan taat keu geutanyoe. Dan nyang di dalam iddah bain, seulama ada ia bain kubra, seperti talak tiga, atau bain sughra, seperti talak berupah dan fasakh, maka memiliki ia atas suaminya akan tempatnya jua, tiada nafakah. Nyan, nah. Surah nyang keudua, di dalam iddah bain dan bain kubra. Nyang kheun bain kubra, tataleuek peurumoh, tataleuek lhée. Nyan pun dalam masa iddah wajéb geutanyoe kira nafakah. Atau bain sughra. Bain sughra keuh saban lagée taleuek raj'i. Seperti taleuek berupah. Ipeupah bak tanyoe, susah meunyoe tameukawen geutanyoe, brat that susah, tapi tanyoe hana taleuek-taleuek. Ka meunan hai bang hai, neutaleuek keudeh lôn, lôn jok méuh pat dua manyam. Nak mita janda-janda laén teuk, janda keumbang. Ha. Oh, jeuet cit meunyoe ka bi méuh lôn. Ha. Tataleuek treuk. Oh nyan dalam keuadaan pasah. Ijak pasah geutanyoe lé peurumoh. Nyan maka memiliki ia atas suaminya akan tempat jua, tiada nafakah. Ka keuh teumpat tinggai, tinggai teuka. Rumoh woe keu inong. Nyan di tanyoe nafakah hana wajéb kira, cuma teumpat tinggal sagai. Oh teukeudi han tabi rumoh nyan, suah tasewa teumpat laén teumpat tinggai peurumoh tanyoe. Ya. Jadi, hana wajéb bi nafakah, hana wajéb bloe pakaian. Melainkan jika ada ia hamil, maka yaitu memiliki ia pula keduanya itu, sebab karena hamilnya. Meunyoe lheueh tataleuek jih hamil, nyan seulama gohlom melahirkan, teumpat tuwah tajok, nafakah tuwah takira, pakaian tuwah tabloe. Kamoe? Ya. Bermula barang siapa mendatang baginya milik sahaya perempuan. Mudah keu nyan? Dengan ditebus atau ditangkapinya atau diberikan orang kepadanya, atau wasiatkan orang, atau dikembalikan orang kepadanya sebab aibnya, maka tiadalah harus baginya memakai dia, melainkan kemudian daripada melepaskan dia, yakni menyucikan rahimnya. Yaitu jika ada ia mempunyai haid, maka dengan sekali suci, atau ada ia hamil, maka dengan keluar anaknya. Ya. Keumudian sibeurangkasoe mantong nyang trok lamiet keupada geutanyoe, lamiet inong, deungon tateuboh. Meusti lamiet ka saban lagée hareuta, jeuet tapeugala. Ya, nyoe lôn peugala keu droeneuh, ha, meu-2 thon ataupun 2 buleuen. Ka trok 2 buleuen, ka tateuboh. Ya. Atau ditangkapinya, lamiet tadrop, atau diberikan orang kepadanya, bak tajak-jak nampak lamiet saboh neucok keudroe neuh keudeh. Hai lôn hira lé keuh. Ka tacok geutanyoe. Atau diwasiatkan orang, iwasiet lé gob, "Nyoe meunyoe maté-maté lôn, nyoe lamiet lôn nyoe kajok keu si pulan." Ataupun lamiet lheueh tajok keu gob, ijok pulang lé gob keu geutanyoe, wab ka aéb. Nyan maka tiada harus baginya memakai dia. Nyan hana jeuet pakai-pakai ilée. Makna jih hana jeuet bergaul ngon lamiet nyan ilée, melainkan kemudian daripada melepaskan dia. Peue makna melepaskan dia? Yakni menyucikan rahimnya. Ya, hana jeuet berhubungan ngon tanyoe, kadang na bijéh-bijéh gob ka ikeubah di dalam. Ya, itu suah peubeutôi-beutôi beugreh rahim jih ilée. Ya, yaitu jika ada ia mempunyai haid, maka dengan sekali suci. Meunyoe jih mantong ukuran meuhé, nyan bah meuhé lé sigoe. Lheueh suci nyan baru jeuet tapeulaku lé tanyoe. Atau ada ia hamil, maka dengan keluar anaknya. Meunyoe lamiet nyan watée pulang geutanyoe lé gob dalam keuadaan hamil, nyan hana jeuet meuseutuboh ngon tanyoe lamiet nyan, keucuali óh lheueh lahé aneuëk nyang ikandong nyan. Teuma jinoe nyan tabeuet keu meurumpok pahala sagai, pane na bah lamiet lom jinoe. Teuma hana teuh hana cit watée prang-prang lagée jinoe untuk talo kafé, nyang inong-inong cok keu lamiet. Meunyoe na meunang prang. Dan apabila mati penghulu, ummul walad, atau dimerdekakan akan dia pada halnya menghendaki kahwin dengan seorang laki-laki, niscaya wajiblah atasnya pula melepaskan rahim sendirinya, seperti hukum yang pada sahaya itu. Jadi, apabila maté penghulu ummul walad, kiban kheun ummul walad? Nyan sidroe lamiet ka jimeuhubungan ngon sayyid, sehingga jih ka na aneuk. Ya. Nyan lamiet inong nyan geupeunan ummul walad, mak aneuk geutanyoe. Di lôn na lamiet inong lôn. Ya. Cak maté lôn. Nyan lamiet inong lôn nyan lheueh maté lôn geupeunan jih ummul walad. Mak aneuk. Ya, jih teutap lamiet, walaupun peurumoh teuh. Geupeunan jih ummul, ya. Jadi lamiet inong nyang ka na aneuk deungon sayyid, ngon peunghulu jih, nyan geupeunan ummul walad. Ya. Atau dimerdekakannya akan dia. Ka tapeumeurdeka ureueng lamiet geutanyoe. Padahalnya menghendaki kahwin dengan seorang laki-laki. Tapi jih na reuncana ineuk meukawen ngon ureueng agam laén, lheueh tapeumeurdeka. Niscaya wajiblah atasnya pula melepaskan rahimnya sendirinya. Nyan pih jih wajéb peugleh rahim ilée. Kadang na bijéh-bijéh geutanyoe teuk inan. Beumeuhé lé sigoe. Nyan lheueh meuhé, ka suci daripada nyan, barô jeuet meukawen ngon ureueng laén. Seperti hukum yang pada sahaya itu jua. Seperti hukum yang pada sahaya. Meunyoe mantong lamiet jih kan sibuleuen nyang sagai jipeugleh rahim, lheueh meuhé sigoe ka jeuet meukawen ngon ureueng laén. Meunan cit ureueng inong ummul walad ataupun ureueng inong nyang ka tameugundék ngon tanyoe, nyan sibuleuen sagai, sigoe suci sagai peugleh rahim. Oh nyan ka jeuet meukawen ngon ureueng laén. Ya, meunan pula. Jadi nyan mudah-mudahan padub-padub macam nyang ka tabeuet tanyoe, nyan sibagai iéleumé geutanyoe nyang tapakèk, nyang tateupeue jih iéleumé nyan sigohlom geutanyoe tamasok dalam jenjang peurkawinan. Tapi tangui jih óh watée geutanyoe ka lheueh meukeuluwarga. Ya, kiban nyang geukheun bunoe deungon zihar. Nyan kon óh watée ka na peurumoh barô tameuzihar. Nyang hana meuzihar tapeugah ateueh bak anteung Ku Khairun ureueng inong. Lôn mat jaroe, mat aneuk jaroe inong droen saban that-that lagée jaroe mak lôn. Hana fungsi. Ha, gohlom tameunikah, ya. Jadi meunikah ilée barô jeuet meuzihar. Óh lheueh nyan nyang keudua beutateupeue li'an. Ha, óh lheueh nyan iddah padub macam geubagi, na dua, nyang peurtama iddah taleuek, nyang keudua iddah wafat. Meunyoe iddah wafat, 4 buleuen 10 uroe, meunyoe iddah taleuek, meunyoe inong nyang tataleuek nyan hamil, berarti hingga melahirkan. Meunyoe inong nyan hana hamil, nyan ka kheueh lhée goe suci. Jih na meuhét, berarti lhée goe suci, nyan ka jeuet meukawen ngon ureueng laén. Man meunyoe ureueng inong nyang lamiet jih hamil dalam lheueh tataleuek, nyan teutab masa iddah jih sampai melahirkan cit. Ya, wallahu a'lam bissawab, wa ilaihil marji'ul ma'ab. Ya, mudah-mudahan nyang ka tabeuet nyoe beutingat, supaya nyak brat ingat watée neuduek-duek cok-cok uroe neucok lé kitab nyoe neungieng siat. Ya, jadi nyan leubeh meureusab bak até geutanyoe ata nyang tangieng keudroe teuh, apalagi nyang ka lheueh tabeuet meulalui ureueng nyang seumeubeuet. Ya, teuingat lom keupada surah-surah nyang geupeugah nyan.